Nang mi nahat, mi najo lai chan a chu mi hat nahin. Nangma nakijo teng le bou, mi hat pen nahi ding ahi ti thuchih aum e. Hichun, Narada thu thaptah kasei ding chang khat. Narada le Narada te ni that pin, koi tham, tese chan mo mitcho, elbai tese, voise ho tha ve. Galhang lamkai ho that jou pouvin ahi. Hinla galhang kichai chai chun, ei sunga kitomo ne, galhang jouse kitha gam tauvin. U Hetthong in, nam sunga galhang, nam lamkai hangsan, miching vision nei. Lamkai them angaichai tin, lamkai them galhang i kitha jou tauvin, ta hang sese, ameisan ho le, athem lou ho le, aching lou na chang i ve kati e. Tu chunga Meitei ten mi tamtah thao chu la 270 val. Ahivanga lamkai lentah tah thilung ahi Pathen lungsetna. Tuni ni chi gel u tin kasopite. Nam mina kasei ahi, nam mina katem nahi ve. Ana chu apha um ahi. Achaina. Eimi ten, aha sese le aphachom lou sese bol chai tauve. Aha ho le aphachom lou ti biam number 1 kitomo. Number 2 kilang khen, kibung khen, kina, kidou, kitup, kitha. Thi hichan gei kibol tauve. Phachom lou hi nahi. Tunin vang aphachom le anom sese bol taute. Number 1 anom ti biam. Kilungset ding, kingailut ding, pankhom ding, dingkhom ding, kithokhom ding. Anom anom ahi, gal dang doukhom ding ahi. Chutah le hiva chu phachom ding chu ipi ham. Itup idoi u muhi be jong le min dang dang ten ija diu ahi. Hitin tunia thi ho thisan jal hin tunin pangkhom utin, kingailu utin, kithokhom utin. Anom sese le aphachom sese bol taute. Aha sese le aphachom lou sese. Naga gal theva panin ibol chai tauve. Pathen in hiche nam hi avel in in dilu hen lang, aphalou jouse lungthim theidang hen lang, apha sese hatna le chihna le khantouna pe tahen. Tunin Kuki Inpi toh tongkhom, KIC hin, KSO hin, Kuki Women Organization for Human Rights hin, ke adang dang jousen jana le ngailutna le lhana toh bon kan nei diuvin, nabon in hung uvin lang, jana ngailutna.